Няни хийирар хьуй, гьуьрметлу районэгьлияр. Къе чна са куьрелди ихтилат жигердин юзурдикай, пневмониядикай ийида. Пневмония халкьдин арада воспаление лёгких яз чизва, и чи халкьди гьадаз сталжем лугьудайди. Пневмония, сифте чна са тӀимил кьван гьа жигер вуч анатомиядикай рахада, ма гьихьтин орган и гьина, гьи частьда инсандин бедендин авайди ятӀа. Жигер еке парный органрикай яз гьисабзавайди я инсандин беденда. Жигердиз кьве пад, эрчӀи пад жигер и чапла жигер авайди. Жигер вуч, эрчӀи пад жигердин чапла пад жигердилай са тӀимил кьван массадайни вичин формайрайни еке я, чем чапла паталай жигердин. Жигер винелай обволакиваться жезвайди я, кӀевир хьанвайди я оболочкадал, плевральная оболочка лугьузва адаз. Гьа вичин плевральная оболочкадизни висцеральные, париетальные листки лугьуз кьве ам авайди, слой авайди. Жигер вуч ибарат я паренхимадикай, лёгочная паренхима или альвеолярная паренхима лугьузва адаз, и бронхиальное дерево, нефесдин рекьерикай. Воспалительный процесс бронхийрин бронхит яз юзур гузва чна, а воспалительный процесс гьа паренхимадин, альвеолярный тканьдин, вичин лёгочный тканьдин, гьадаз пневмония лугьузва. Значит, пневмония воспалительный, инфекционно-воспалительный юзур яз гьисабзава. Идалай вилик гьадаз воспалительный процесс лугьузвай тир, исятда гьадаз инфекционно-воспалительный процесс, инфекционно-воспалительное заболевание лугьузва, инфекцийрик кутунва. Вучиз лагьайтӀа начало гьадан инфекция яз гьисабзава. Значит, пневмонияди охватывать ийизва гьа альвеолаярни и самый шуькӀуь бронхиальный бронхияр, самый шуькӀуь бронхияр, дистальный, абуруз бронхиола лугьузва. Значит, альвеоладин воспалительный процессни жезва ама и бронхиолайрин воспалительный процессни жезва. Значит, пневмония вуч, гьада охватывать ийизвай население в основном лап ранний детский возрастни гзаф охватывать ийизва, поражать ийизвайди, и абур яшлуярни, 60 йис и 60 йисалай виниз авай контингентни. А молодой и средний возраст населениедин 1-далай 3 процентдалди начагъ жезва. В основном аялринни яшлурин юзур яз гьисабзава и пневмония. Пневмония, пути заражения пневмонии гьихьтинбур яз, гьикӀ арадал, гьикӀ передаваться жезва, гьикӀ инсанар начагъ жезва лагьай гаф я. Значит, пути заражения вири инфекцийрин хьиз гьадан воздушно-капельный путь я. Значит, нефесда, воздухда, гьавада гьам садакай садакни атун мумкин, инсан вуч начагъ хьун мумкин. Кьвед лагьайди гьам контагиозный лугьузва, жигерда авай воспалительный маса процессар, например, бронхит аваз хьана хьайитӀа, бронхиолайрилай гьам лёгочный тканьдал переходить хьана, гьа воспалительный процесс пневмония арадал къвезва. Значит, этот, начагъ участокдилай здоровый участокдал арадал къвезва, контакт жезва. Так, и ещё гриппдин эпидемия авайди я, грипп хьайи инсанри, гьабуруни са тӀимил кьван вуч ослабленный, маса ихьтин факторар риска аваз хьана хьайи, чӀугвазвай, хъвазвай инсан яз хьана хьайитӀа, слабый иммунитет авай кас яз хьана хьайитӀа, гьа гриппозный состояние переносить авур инсандизни, гьадалдини гьам начагъ жезва. Значит, носоглоточный инфекция авайди я. Ангинаяр, гайморитар, гьахьтин маса юзурар верхний отделра дыхательный системадин аваз хьайитӀани, гьам яваш-явашди агъадал эвичӀун мумкин я лугьузва, и мелкие обтурации лугьузва. Гьабур туькьуьмва, заглатывать авун инсанди мумкин я, гьадахъди гьадаз и жигердин юзурни арадал къвезва. Значит, ибур пути заражения, факторы риска. Квез куьмек гузва инсан начагъ жез, квез арадал гъиз куьмек гузва гьа юзур. ЧӀугвазвай инсандиз жезва, хъвазвай инсандиз жезва, наркоманриз жезва, ахпа бронхит авайбуруз жезва, вичин чандик, жигердик гьахьтин юзур квай. Ахпа иммунодефицит, врождённый иммунодефицит авай инсанар жезвайди, иммунная система слабая. халкь гъавурда акьазвай форма, защитная система слабая, и приобретенный иммунитет слабый инсанар ава, гьабур ВИЧ-инфицированныяр я в основном. Халкьдин арада СПИД яз гьа юзур чизва, СПИД ам приобретенный иммунодефицит я инсандин, иммунитет совсем амукьзавай туш лагьай гаф я инсандиз. Гьа юзур авайла гьа инсанризни даже процентов 90-100 пневмония арадал къвезвайди. Значит, этиология пневмония, гьихьтин микробри арадал гъизва, этиология гьадан вуч я лугьузва. Бактерияр я разные. Значит, в основном пневмококк лугьудай бактерия, до 70% гьа пневмококкди арадал гъизва, стрептококкрик акатзавай бактерия гьам. Вирусный пневмонияр ава, вот вирус гриппа, свиной грипп, птичий грипп, человеческий штаммар ава гриппдин. Гьа ибур грипп переносить авурла инсандиз яб тагайла, лечение тавурвайди я, адан хвейила после гриппа пневмония, осложнение атун мумкин я. Смешанный флора жезва, бактериально-вирусный инфекцияр жезва. Так, ихьтин микоплазменныяр жезва, грибковыяр жезва. Ибур им этиология яз гьисабзава, квез арадал гъизватӀа. Патогенез гьихьтин дегишвал арадал гъизва гьа и, ада лугьузва, гьа и микробри жигерда. Значит, воспалительный инфильтрат. Воспалительный инфильтрат, гьадазни вичин стадияр авайди, от начала до разрешения несколько стадий, гьа и воспалительный процессдизни инфильтрат аквазва. Яб акалайлани ам чир жезвайди духтурдиз и рентгендани аквазвайди. Инфильтратди охватывать ийизвайди я целый доля, кьве доля, участок, михьиз лёгкий охватывать ийизвайди я инфильтратди. Значит, гьадаз килигна очаговая пневмония, долевая пневмония, дольковая, крупозная пневмония лугьузва. Крупозная пневмония, тяжёлая пневмонияр акатзава, ам я, крупозная пневмония хьайила инсандиз вири толща жигердин охватывать ийизва. Жигер массивный орган я и толщина авай орган я. Гьа крупозная пневмония хьайивайди я, вири толща охватывать ийизва. И процентов 90 пневмококкди арадал гъизвай пневмония. Так, ихьтин патогенез гьа ихьтинди я, морфологияни гьам аквазвайди инфильтратдин чаз. Значит, классификацияр, классификация, гьихьтинбур духтурри подразделять ийизва, диагнозар гьикӀ эцигзава. Госпитальный или больничный пневмония лугьузва и внегоспитальный, внебольничный пневмония лугьузва. Гьа и гафари вичи лугьузва, и наименованийри абур гьикӀ арадал къвезватӀа. Внегоспитальный, значит, вне больницы арадал атана, вичи вуч авай средада больной къвезва, обращаться жезва больницадиз. А больничный, внутригоспитальный, больницада къатканвай касдиз внутрибольничный инфекцияди арадал гъизвайди я. Ихьтин классификацияни ава чаз. Крупозная пневмониядикай за лагьанва, есть крупозная пневмония, одна из тяжёлых форм пневмонии. Значит, жалобаяр гьихьтинбур жезва начагъдиз. Уьгуьз жеда, уьгуьз жеда мокрота галаз. Мокрота слизисто-гнойный характер авай мокрота жезва, но бронхитдилай в отличие, ам скудный жеда. Бронхит авайдаз обильно слизистый мокрота, гнойный мокрота жеда, а пневмония авайдаз в какой-то степени скуднее мокрота. Температура жеда до 40, острое начало жеда и юзурдиз. Значит, уьгуь, температура, мокрота слизисто-гнойного характера, боль жеда, тӀал жеда грудной клетка, гьа пневмония авай пата. В основном крупозный пневмония авай инсанриз тӀал жезвайди я, и сталжемди охватывать авурла вичин листок, гьа плевра охватывать авурла, гьадан гьавайди я тӀал в основном къвезвайди, вучиз лагьайтӀа гьа оболочкада нервный окончанияр гзаф авайди, чем гьа лёгочный вичин тканьдилай. Плевра пневмония авайла тӀалдиз, тӀал ава лагьана жаловаться жеда больнойяр. Гьекьер жеда, кьилин тӀал жеда, симптомар общая интоксикация лугьузва, рикӀи яда, одышка жеда, число дыхательных движений хкаж жезва до 30 и больше, в зависимости от тяжести течения. Ибур гьадан жалобаяр жеда. Так, и анамнезда ада чаз лугьуда, что мекьи хьана, грипп переносить авуна, я тахьайтӀа бронхит авайди вичин беденда, носоглоточная инфекция авайди, я контакт хьана фейила инсанрихъ галаз. Ихьтин анамнез, ихьтин данныяр ада вичи гуда, я чӀугвазвайди, я хъвазвайди, я наркотикрал заниматься жезвайди, ихьтин факторар къалурда ада вичи чаз. Объективный измененияр, объективно сифтени-сифте духтурди фондоскопдалди яб акалзавайди, адаз гьахьтин хрипар ван къведа, дыхательные шумы лугьузва адаз, крепитацияр характерные пневмониядиз. Крепитация характерная и гьадаз мелкопузырчатый влажный хрипарни характерные. И кьве шумы чаз адал фондоскопдалди яб акалайла ван къвезвайди я. Так, и гьадалай гъейри, значит, ийизва анализар. Значит, перкуторно килигзава, ослабление перкуторного, укорочение перкуторного звука жезва. Ахпа рентген ийизва, обязательно рентген галачиз и диагноз подтвердить жезвайди туш, хотя рентгенонегативный пневмониярни авайди чаз, рентгенди къалур тийизвай пневмонияр лагьай чӀал я. Значит, рентгенди инфильтрат къалурда, или понижение прозрачности гуда чаз рентгенологди гьа пата, гьа стӀалжем авай пата. Значит, анализдиз килигда мокротади, цуьквенди анализ, чиркери анализ къачурда, къачуда. Гьамана посев ийида гьада чаз, гьи микробди гьам арадал гъанатӀа, гьа микроб, гьада рост гуда, гьа къалурда чаз, гьада бинедаллаз чаз дарман выбирать ийиз регьят жезвайди. Мокротада анализ гана, гьада микроб жагъайла, гьа микробди гьи дармандиз куьмек гузватӀа, гьи дарманди гьа адаз амизватӀа, чавай дарман подбирать ийиз куьмек я чаз гьа мокротада анализ. Общий анализдай ивидин дегишвилер аквада чаз, лейкоцитоз хкаж жеда до 10, до 20, до 25. Гьа анализдин результатни зависит жезвайди я инсандин вичин иммунитетдилай, тяжестдилай состояния, микробдин вирулентностдилай, ибурулайни зависимый я гузвай измененияр, СОЭ хкаж жеда, скорость оседания эритроцитов или РОЭ лугьузва чна. И измененияр аквада чаз, ПЦР реакция ава чаз, гьабуру къалурда чаз измененияр. Так, гила лечение лагьайтӀа, лечение. Лечение подбирать ийизвайди инал за лагьайвал, мокротадин анализдал, если грамотно подходить жез кӀанзаватӀа духтурдиз, гьа вахтни гьадаз аваз хьайитӀа, мокротадин анализ результат хьайидалай кьулухъди лечение кхьизва и целенаправленно гьа микробдиз гьада амизва, микроб давить ийизва. Антибиотикар я в основном гузвайди, антибактериальная терапия. Антибиотикрин эра акъатдалди им четин юзур яз, лечить тежезвай, еке смертность, летальность гузвай юзур тир. Антибиотикар акъатайдалай гуьгъуьниз куьмек гуз духтурриз регьят хьанва ва стопроцентно почти вылечивается, лечение жезва больнойриз. Антибиотикарни шумудни са класс авайди я. И учитывая, что адаз пневмония в основном процентов 70 пневмококкди, стрептококковый ряд я, гьада арадал гъизвайвиляй, чна бета-лактамные антибиотики, бета-лактамазы лугьузвайбуруз, пенициллиновый ряд, цефалоспорины, в основном гьабур ишлемишзава, пенициллин тир, амоксициллин тир, защищённый пенициллинар авайди я, амоксициллин с клавулоновой кислотой, амоксиклав лугьузва, аугментин лугьузва гьадаз, и ряд ишлемишзава. Цефалоспоринар ава чаз, клофаран, цефотаксим, цефазолин, хъсан антибиотикар я широкого спектра, гьабур ишлемишзава чна. Резервный антибиотикар яз гьисабзава чна макролидар. Идалай вилик чи халкьдиз чизвай представитель авайди гьа ряддин эритромицин, гила акъатнавай более-менее цӀийи антибиотикар я гьа ряддин макролидрик акатзавай сумамед, кларитромицин, азитрал, азитромицин, джозамицин и антибиотикар, макролидар, ибурни чна как второй антибиотик яз пневмония лечить ийидайла гьабурни кутазва. Респираторные фторхинолоны лугьузва. Идалай вилик чаз гьабур, идалай вилик лагьайла гила такой предпоследнее поколение тир гьам, ципролет, нарилет, а последнее поколение респираторных фторхинолонрин чаз таваник, авелок лугьуз, более-менее цӀийи гьа ряддин препаратар ава, последнее поколение, авелок и таваник. хъсан препаратар я гьисабзава, пероральныйярни ава абур, и внутривенныйяр, парентеральныйярни ава чаз. Ибур в основном чна упор ийизвай антибиотикар я. Гьабурулай гъейри, если маса штаммаяр акъатнаваз хьана хьайитӀа, маса возбудительди арадал пневмония гъанвайди яз хьана хьайитӀа, чаз аминогликозидар ава, гентамицин чаз чизва, канамицин, мономицин, стрептомицин, килигна флорадиз. Ахпа тетрациклиновый ряд ава, метрогил ава, бисептол ава, сульфаниламидрик акатзавайди, перорально и внутривенно, парентеральное введениедин. Тяжёлое течение авайди яз чна, конечно, внутривенное вливанияр ийизва, интоксикация снимать ийизва, растворар вводить ийизва, глюкоза тир, адаз компонентар кутуна, аскорбинка кутуна, иммунитет хкаж хьуй са тӀимил кьван больнойдиз лагьана. Кортикостероидар, стероидный гормонар, преднизолон вводить ийизва, хъваз гузва, внутривенно капать ийизва, внутримышечно яд авайдияр ава, отхаркивающий, дренаж хьун патал, бронхиальное дерево михьи хьун патал секретдикай, муколитикар гузва, мукалтин тир, АЦЦ тир, муькуь амбробены, разные-разные, лазолван тир, амброксол тир, ихьтин препаратар ава чаз. Ахпа иммунитет хкажзава, этот, иммуномодуляторар лугьузва чна, иммунитет хкажзавай дарманар яз. Адаз анаферон, виферон, ихьтин дарманар кутазва чна. Противовирусныйяр кутазва чна, в основном, вучиз лагьайтӀа исятда флора смешанный тирвиляй, бактерияни вирус в сочетании арадал къвезва, и пневмония затяжной, гьахьтин четин формада авайди, и лечить ийизни четин пневмонияяр жезва, гьахьтин арада чна противовирусный дарманарни подключать ийизва, кагацел тир, арбидол тир, реленза тир, римантадин тир, ни ихьтин дарманарни чаз акъатнава, гьабурни чна больнойриз гузва. Им лечениедикай. Значит, жаропонижающийяр гузва, нурофен, парацетамол, куьгьне аспирин, хотя аспириндиз сейчас еке противопоказанияр аватӀа, ибур чи жаропонижающийяр препаратар я, еке температураяр алайла гузва. Бронходилататорар гузва, одышка аваз хьана хьайитӀа, пентоксифиллин хьуй, эуфиллин хьуй, тиопек хьуй. И препаратарни гузва чна. Им лечение. Так, халкь патал заз вуч лугьуз кӀанзава? И пневмонияяр арадал татун патал четин юзур я гзаф. Ида эгер лечить тавуна хьайитӀа, еке осложненияр арадал гъизвай юзур я, инвалидность арадал гъизвай юзур я инсанрин. Исятда вакцинация ийизва. Противовирусный вакцинацияни ава чаз и противопневмококковый вакцинацияни ава чаз. Противовирусный инфекция, чизва, что грипп жезвайди сезонно гьар йисуз, гьадаз килигна чна противовирусный вакцинация ийизва. А противопневмококковая вакцинация, так как пневмония около 70% арадал гъизвайди я пневмококк, стрептококковый ряд яз акуна, чна противопневмококковый вакцинацияни ийизва инсанриз. Дальше советар жезва: чӀугвадайдакай хкечӀун, хъвадайдакай хкечӀун, наркотикрикай хкечӀун, здоровый образ жизни тухун, питание полноценный хьун, кӀвалахзавай чка, яшамиш жезвай чка, куцузвай помещение проветривать авун, михьи гьава авай чкада яшамиш хьун. Эгер гьахьтин хронический очагар аваз хьана хьайитӀа чанда инсанди, носоглоточный инфекция хьун, маса жигердин бронхит аваз хьун, гьабур санировать авуна, гьабурун вилик пад кьун. Ихьтин кӀвалахар чна рекомендовать ийизва инсанриз, халкьдиз. Мад вуч лугьуда за квез? Начагъ хьуй куь, залан юзуррикай сад я. ИкӀ чна лагьай кӀвалахрал, гьелбетда, куьне амал авун кӀанда. Диспансеризация ийиз исятда участковый духтурри, участковый духтуррихъ галаз обязательно алакъа хьана кӀанда. Йиса садра инсанди вуч вири патарихъай ахтармишна кӀанзавайди, рентген ийизвайди, флюорография авайди чаз, къекъвезвайди хуьрера машин авайди, даже флюорографический аппарат авай. Йиса садра флюорография ийизвайди, анализар ийизвайди, УЗИ исследование ийизвайди. Амай вири консультацияр ийизвайди, идаз диспансеризация лугьузва, диспансеризация проходить хьана кӀанда юзурдин вилик пад кьун паталди. Гьа инал лагьайвал, чна здоровый образ жизни, жув авай чка, жуван тӀуьни, жув тухузвай къайдадиз внимание гана кӀанда, гьа и вакцинацияр авуна кӀан жеда. Гьа икӀ жув хвена кӀанзава и юзурдикай. Эгер гьа малум хьайи грипп агалкьна, гьа маса гьахьтин недомогание, инал лагьай гьахьтин хьана хьайитӀа, тут же духтурдихъ обращаться хьана кӀанзава, юзурдин вилик пад кьуна кӀанзава. Куь ийизвайдик начагъ хьурай, начагъбур куь фад-фад сагъ хьурай, вири хъсанвилер хьурай, сагъвал хьурай.